Purno Joypara lai thanngnai chung chini Raju Rai Reang, chini takhu temo no tui ye chini juaing mthoh ba bai kauma salai nai, chini Bru ni YBA rao bai malai phi mi tini brao kma ni ro kthung mi, sa kauma lama pho sunglai nai nai, ata tini yo nrao ro Purno Joypara phaimo kma ni baoh ye nrao phai mi sa, sa nari. O, boro chung phailaimo khe thanngnai October 30 tarik wo je gotona ongmo joto social media dei nuh ha. Nuh ye hing khe bung pho chini region ni keha member primary ni. Aro ro wo chung je bung no chung yakchuhmo dei khe ye chini region ni hoite khe bang no chung donation khe ni hing ye phai mi, hing khe bo bang ni nouhthai rao pho phungsa ye tongmo bo chung sisa, bang no bo chini donation ni hoite khe no bo chung sisa bang no bo JCB bai khe wai ri ye chung bang ni nouhthai rao no pho soman khe ri ni hing ye chung phailai ja mi. Bo khe chini khe Omorpur subdivision, Gomoti district, Tuisarangjak region ni, chung region ni brouh, hing khe primary ni je president secretary rao tong ou, joto kthung ye tini phailai mi. Nang region hingmo le bini mchinai bo tong ou, mchiya bo tong ou, nang buktui group? Chung khe Bru Juaing Mthoh YBA ni ong ye phailai mi. Aini mmung khe Kripon Kumar Reang, ang khe ro Tuisarangjak region ni advisor wo tong ou ang khe. Khakchang ha, ja ta bai bo salai phi ha, jang chini baina bai bo chih ha salai, baina nang le buktui para ni ong ye ro Purno Joypara chini thoi thanngnai takhu Raju Rai Reang thoi thing yo ma phaimo kma phai phi ja ha nang le. Bari khe khakchang ou jati ni channel no, hing khe tre chung chini Bru Juaing Mthoh, chung Tuisarangjak region bai tuidul yagmo, hing khe chung to protekta unit tong ou chini, 18ta unit ni bsing yo chung je taoh wo 10-12ta unit je join mai saoh, je yakchihmo dei hing ye khaphang muhtoi kláimo bai kheno gotona ong thanngmo ba. Are pho no je thoinai thoi thanng phi ha, thang tongnai no pho no je chung mai saoh bung pho chini member ong nangjamo, chini Bru Juaing Mthoh wo. Hing khe bung no chung join yakchihmo suh, khauha de mai, khaunoi de mai hing ye chubalai ni hing ye ma phailai pai jam. Ang khe to colony Kothirai unit ni advisory wo tong ou, hing khe region wo pho member tongsoing phi ja ou, Tuisarangjak region ni member. Nini mmung khe? Aini mmung khe to Kiron Joy Reang. Nung le mne kma kam khe? Ang to muha khe ya, social worker rao khe ja ou. Hing khe taoh je chini Bru Juaing Mthoh wo member tongsoing ja ou na. Khakchang ha, hing khe taoh le chini takhu Raju Rai Reang ni bihih bai kauma salai nai, lai thanngnai yo chung joto no nuh ha, sara chini world wo no nuhpai ha rimo ye, taoh le nrao yaphai legra di na. Brekhe ma tong hala? Akhe khakchang ja. Hing khe je bo nrao ni skang wo le kchuma khe nouh tongmo, bo hathái khe se nrao ni nouhthai kchuma khe ong tong ou. Hing khe taoh wo le smaima khe ong thanng bo ye, bo spo waih ri phai phi hala, bo waih ri nai sa sa nai. Akhe YBA rao no khe brang group khe khe sa se chubalai no waih ri lai ja. Brang dojar tui bi de, waih ri de, YBA rao. Hing khe nrao le, nung le YBA rao no le brekhe ma tong hala? Akhe khakchang no ma tong ha ang pho. Hing khe jara chini Bru jati ba chini Tiprasa tongnai rao, nai tongnai rao no le, brang no nung le kma hing kchaih nai? Akhe ang ma hing kchaih phi ni. Akhe siya no tong ha kchaih ma no. Hing khe taoh le je brao keha YBA ong ye phaimo, nung no pho, je brao yakchuh misni khau ha pho khaunoi pho, nini bkha wo le brekhe ma tong phi taoh waiha sagra di. Khakchang no ma tong ha. Nini mmung khe? Aitui Rong Reang. Hing khe bo thoinai ni mmung khe Raju Rai, na bo Raju Rai. Raju Don Reang. Taoh waiha brekhe brekhe sota hing ya mklái nung taoh waiha sa nai gari. Akhe abo pho khe arak nunglai no, khe chung mma bsa arak nunglai no. Khe brao no khe mai chá di hoih ya ha. Mai chápai mchoi so no pho mai chá di hoih ya khe. Abo ong khe mchoi khe bo tau ron thanng ha. Brao no thanng no ang khe mai chá ni hing ye doka phung ang khe mai chá tong ha na khe. Abo no mchoi khe no osouh khe khe rua de mtoi ba mai phai kha. Ang khe mai chá tong mi si ya, ang kla khe hupa khna tong ja ou. Hing khe asuh bai akhe, ang kra khe khe rua mai phai khe ba hahsoing tang hing na. Khna khna ha ba ye, jang, chini jati bongso tongnai rao no uchih ha jang chini takhu rao bai salai phi nai. Hing khe chini je nai tongnai rao, takhu rao mkhu rao je jara nrao YBA krung ya kho khe ong tongnaima rao no le, nrao ni mkhu dei le, nrao le taoh wo jething jething zaga wo chubamo nuh ou, ba bini no sal khemo nuh ou, aro nrao ni group dei yo, tre brouh jara nrao YBA kha ya tongmo zaga rao wo nung le bodeima rao no ma kchaih chu sa. Bari khe khakchang phi ou. Chini kau khe ar se, chung je sih zaga harko tuirko khe tonglai pho, blungching tonglai pho, tawa no tong pho, chung kau thanngha tong le nai nang nai, kaham hamya nai le nai. Hing khe tre thaiha chini Bru dopha rao no chung Bru juaingma bthoh ni tei ye kau kchaih chumo khe chung bo nesa jinis bai no chini mma kaham tongmo pho kma mai ou, bsa kaham tongmo pho kma ou, bsai tongmo pho kma ou. Chini karon no chini Bru dopha no chung kau kchaih chumo khe, chung bo no nung mi himba limit wo tongmai ya khe chung bo no joto chini Bru dopha rao no bo no yak kakhaoh tongmai khe no. Are himba mchoi mchi saoh ching yo tuisa phehmo ba, being le limit wo tongmai ya hing khe, being dei khe tongmai ya ba chung khe limit sarang tham baoh ye, bo no yak kakhaoh khe no chá ou hing ye chini Bru dopha rao no kau ma kchaih phi ou. Kma mi hingmo le takhu kaham, bungso kaham, hanao kaham, nesa bai no chung nouhkhong kaham ma pho nouhkhong pho bai phi ou, takhu pho kma phi ou, sai pho kma phi ou tong baoh ye, bo le cha ya hing ye joto silai baoh ye, chini Bru dopha rao no je thing tong pho hing khe tre thaiha kau khe chung kaham hamya wo phai di je Bru manang wo chung kha ba hala khe chuba laimung, hamyag laimung, joto no onglai peh ma baoh ye chini Bru juaing mthohma ni hoite chung joto no kabo phi jao. Jara nrao no naisao le nuhsao tong ou, nrao bai krungmai ya ong tong baoh ye, orde brouh le bipod ong tongnai are baoh ye, nrao YBA ni, nang ni contact number rao pho sa share khe di khe. Chini bo jati ni channel wo jeta chini region ni brom gnang president tong ou, chini advisory rao tong ou, jati ni channel wo je nai tongnai takhu rao no, ro wo chini region ni president ni phone number pho ri yagmo, chini advisor song ni phone number pho ri yagmo tong ou. Hing khe aro wo mai khe nang je kunu chini Tuisarangjak ni region ni bai krung naima ni nang krungmai ou, je chung apran chesta khe nai. Buktui zaga jesuh bsing pho tong thou, nang chung bai krung khe chung thanng ye nang bai kauma lama kaham hamya salai ma baoh ye chung jephuh pho ready no. Nrao le bo dojar, tini phuaing de lasa? Tini phuaing yo no chung decision khe be, join sa kho khe khe be, tini no lasa lai ou je pai ya ha, samung khe ri nai chung bo no. Khakchang ha, bro, purbe le ekbar nuhthai kchu ma se ha, bo dojar slái lai ou, ang phnuhmai ou, are baoh ye, takhu rao mkhu rao asa ha, YBA rao le phaing, pura khe tong mi hing khe tong mi se, mane, brao keha chini Bru juaing mthoh ni dei yo, mane, phaing kraoh khe bahchalai mi, chini ro Omorpur Gumoti district ni YBA rao se, abo nang krungmai ou, contact khe di, abo sitsa phai di brao ni nouh rao pho phnuh gana bo thoinai ni nouh rao, ba, matang rao ba, jang bo khe bini mma song ni nouh, bo khe mma song ni nouh, hing khe jang bo khe bsala ni nouh, bsala ni nouh bo khe, are bo, takhu rao mkhu rao nailai di, taoh wo jang phai phi di, jang, bo khe thoinaiha nouh tangnangmo. Thoinaiha nouh tangnangmo jang bo phnuh phai kha di, bo paisouhnangmai ya bung pho. Bo nouh, bo paisouhnangmai ya, bo khe mpha song ni nouh se. Are mi, teing pho kroi ja, brung pho gorib. Je yakgu ong ong ye chá tong ou, abo bai se brekhe ong thanng ha, brekhe souh ha, gonthona ktorma ong thanng ou. Nung khe chá khe, joto no takhu rao mkhu rao no, ojon wo khe tonglai na hing ye, nung khe chá khe ojon no khe tonglai na hing ye, joto no pama saing ou. Mane nung khe chini bkha wo, ma bahta ong nai, ong pho thanng ou. Hing khe tang ya nai bo phai thanng ou, ba tre keha broima no pho hamyag thanng ou, tre keha klaha no pho bumchu thanng ou, abo dei khe nini yak je tongmo, bkha sleing, sli tongphi ou, are baoh ye takhu rao mkhu rao no joto no ma phnuh phi mi se ha tini, Purnojoy para wo phai ye, bo, chini Rajurai Reang thoimo zaga so souh phai ye ang ihi jang lai thanngnai yo pho chung ro hakchu ma se taoh chini takhu YBA rao, brao keha juai mthohmo dei, o pah pura khe ro wo mai cháthai tui nungthai khe taoh, khe naiha buskang wo, are baoh ye panda neh khe ro se neh nai, are baoh tarik rao le ang si ya khou, are baoh next wo nrao no phnuh nai, khakchang ha.